A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Za'gengh longx hnyouv nyei ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Hnamv daaih mbuo maaih ziangh hoc yaac jangx duqv ziangh hoc muangx nyei orqc. Mbuo gorngv taux ndau wuov, mbuo longc hatc maaz. Mbuo longc hatc maaz gorngv waac naaiv se longc jienv nyei, weic zuqc haih longc hatc maaz gorngv waac nyei mienh, ninh oix zuqc hiuv duqv ninh ganh se haaix dauh. Muangx nyei mienh se dongh haaix dauh liuz mbuo cingx daaih gorngv duqv horpc orqc. Liuz dangh mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac, mbuo gorngv ndau wuov daux gaux. Daux gaux se mbuo ganh caux Ziouv gorngv waac, jouh ninh fai ceng ninh fai maaih haaix nyungc oix gorngv mbuox ninh fai se mbuo gorngv daux gaux. Daux gaux liuz Janx-Kaeqv gorngv daux gauv. Daux gauv se benx daux gaux nyei joux waac oc. Liuz dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc jiez gorn gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Yie ganh dongh Tin-Hungh ceix daaih, dorh ziouc yie mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh ceix en weic tengx zuangx baamh mienh, yie gengh haih taaih ninh nyei mbuox, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh dongh cing-nzengc. Tin-Hungh ceix siang-maengc bun yie, yie haih hnoi-hnoi zipv duqv Tin-Hungh nyei en. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndau haiz korv-lienh yie. Hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzaaux cing-nzengc. Maaih gunv mienh ging bor, oix hoic yie yaac zinh ninh. Gan longx Ziouv muangx ninh nyei waac, zuiz nyei jauv ninh tengx guangc nzengc. Ziouv mangc buatc liuz gengh korv-lienh, longx nyei mienh maiv maaih yietc dauh haih tengx ganh biaux duqv nduqc zuiz nipv hnoi-hnoi kouv jienv mingh taux daaih. Maiv maaih hnoi, maiv maaih zanc tengx duqv ganh maaih baengh orn. Ziouv Yesu laengz daaih njoux mbuo, dorh ziex haic Ziouv meih la'kuqv jiex yie mbuo. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndau haiz korv-lienh yie. Hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzaaux cing-nzengc. Maaih gunv mienh ging bor, oix hoic yie yaac zinh ninh. Gan longx Ziouv muangx ninh nyei waac, zuiz duqv Tin-Hungh nyei en. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndau haiz korv-lienh yie. Hnoi-hnoi corc dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzauh cing-nzengc. Maiv gunv mienh ging borqv oix hoic yie, yaac zinh ninh ganh longc Ziouv muangx ninh nyei waac. Zuiz nyei jauv ninh tengx guangc nzengc. Ziouv mangc buatc liuz gengh korv-lienh. Longx nyei mienh maiv maaih yietc dauh haih tengx ganh biaux duqv ndutv zuiz nipv hnoi-hnoi kouv jienv mingh taux daic. Maiv maaih hnoi, maiv maaih zanc tengx duqv ganh maaih baengh orn. Ziouv Yesu laengz daaih njoux mbuo, dorh ziex haiz Ziouv meih la'kuqv ziex yie mbuo. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndau haiz korv-lienh yie. Hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzauh cing-nzengc. Maiv gunv mienh ging borqv oix hoic yie, yaac zinh ninh ganh longc Ziouv muangx ninh nyei waac. Zuiz nyei jauv ninh tengx guangc nzengc. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, ih zanc mbuo gorngv taux mbuo hnangv deix nor gorngv waac liuz, hnangv deix nor haih gorngv duqv gauh cing deix fai gorngv duqv bun mienh muangx nyei mienh yaac gauh hiuv, mbuo ganh yaac hiuv gorngv mbuo gorngv haaix nyungc nyei jauv. Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo oix tov haaix nyungc, mbuo dengv yie nyei mbuox tov, liuz mbuo ziouc duqv wuov nyungc. Liuz nor mbuo hiuv nyei fai? Ziex nyungc dongh mbuo sienx nyei mienh mbuo maaih leiz nyei, se gorngv mbuo dengv Yesu nyei mbuox tov. Se gorngv hnangv beiv hnangv mbuo ih zanc mbuo fiev fienx mingh tong hungh jaa lo haaix caux Janx jiu tong, mbuo oix zuqc benx yietc dauh dongh waac yiem laangz zaangc mbuo se zoux bieiv zeiv fai zoux laangh gox fai, fai maaih mienh aengx gauh hlo mbuo nyei, mbuo oix zuqc njiec jienv naaic dauh nyei mbuox nor, mienh gauh oix mangc, gauh oix muangx taux mbuo nyei waac fai mbuo nyei fienx. Se gorngv kungx daan mbuo ganh hnangv nor, mv faaux duqv ninh mbuo guangc ziangh hoc mangc mbuo nyei fienx, weic zuqc mbuo maiv maaih haaix nyungc dongh waac gauh hlo mienh. Hnangv naaic mbuo sienx nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih leiz, mbuo maaih naaiv norm hatc maaz se longc Yesu nyei mbuox, dengv Yesu nyei mbuox tov fai jouh ziex nyungc nyei. Liuz maaih yietc nyungc dongh waac mbuo maaih deix se mv duqv longc mbuo ganh nyei waac beu mbuo ganh, beu mbuo nyei hmuangv doic, mv baac mbuo ziouc se aengx zorqv mv deix waac yietc zungv benx baeng fai maeqv nqoi, zoux bun mbuo nyei laatc haiv jangx nqoi mingh maaih dorngx tong. Se gorngv maaih dorngx tong liuz nor, maaih hieh juv, maaih nda'maauh, haih borngz bieqc daaih ngaatc mbuo ganh nyei mienh. Liemh mbuo ganh yaac haiv jangx oix zuqc ngaatc nyei benx gamh nziex haic nyei sic. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo ganh gorngv waac daaih bun ndau waac ga'nyiec nyei mienh fai ga'nyiec nyei hiuang orqv wuov dauh ninh haih hec duqv zoux gong, hec duqv bieqc daaih comx lunc mbuo ganh nyei hmuangv doic yaac maaih nyei. Gorngv waac se maaih deix mienh se a'hneiv nzauh, maaih deix mienh se a'hneiv qiex jiez nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo muangx ninh gorngv nyei waac, zoux bun mbuo nyei hnyouv kuh yiem, zoux bun mbuo nyei hnyouv suonc njiec daaih yaac maaih nyei hnangv naaic. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc ninh longc waac, longc Yesu zeix cuotv daaih. Hnangv naaic maaih ziex nzunc Yesu zorc baengc, Yesu yaac longc waac gorngv. Maaih deix mienh daaih lorz ninh, ninh heuc wuov deix mingh aqv, liuz wuov deix ziouc mingh. Maaih deix ninh gorngv heuc wuov deix jiez sin daaih, bouh jienv mbuo nyei ziqc fai mbuo nyei ndaan liuz mingh aqv. Se gorngv muangx jienv zoux, ei jienv zoux ziouc za'gengh longx daaih. Hnangv naaic waac za'gengh maaih hatc maaz nyei. Liuz nor waac se haih hatc duqv nziaaux dingh, zeiz nyei saah? Ziouv Yesu ninh hatc nziaaux dingh se ninh longc maaih hatc maaz nyei waac hatc daaih. Waac se benx yietc nyungc maaih qaqv nyei, dongh waac haangh baengc, haangh gamh nziex nyei jauv, ninh ziouc haih dingh njiec daaih. Naaiv se benx ndau waac mbuo kungx gorngv waac hnangv, ninh ziouc zoux ei mbuo nyei waac cuotv daaih. Mbuo hnoi-hnoi mbuo jiez sin daaih, mbuo buang waac mbuo ganh nyei biauv, mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh nyei juangc gong nyei mienh, mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo ganh yaac qiemx zuqc. Hnangv naaic bun cing gorngv waac za'gengh longc jienv nyei. Ziex dauh mienh laaix muangx waac muangx liuz nzauh, muangx liuz maiv lamh hnamv dorngx. Ziex dauh mienh laaix muangx waac muangx liuz maaih hnyouv nyei qaqv, zoux bun mbuo aengx haih henv jiez daaih, aengx oix borngz jienv mingh laaix waac nyei jauv. Ziex dauh mienh ga'qiex mv benx, zungv qiex jiez jienv aqv. Mbueix daaih hnangv ndau wuom-mbueix nor, mbiortc mbiortc nyei. Mbuo mienh gorngv nziaamv mbueix mbiortc mbiortc nyei. Mv baac taux ziangh hoc se gorngv maaih mienh haih maaih cong-mengh nyei longc suonc nyei waac caux ninh mbuo gorngv, ninh nyei ga'qiex ziouc haih fiuv daaih aqv. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih gorngv, se gorngv mbuo haih longc suonc nyei waac dau bun qiex jiez nyei jauv fiu mingh, mv baac longc ciouv nyei waac nor cuoqv mienh qiex jiez. Mbuo mienh naaic waac za'gengh longc jienv nyei. Se gorngv mbuo ndongc haaix qiex jiez yaac haiz mienh suonc nyei gorngv longx nyei nor, mbuo ga'qiex haih fiu njiec daaih. Mv baac se gorngv mbuo qiex jiez ziangx aqv, mbuo qiex mbui, mienh aengx qiex mbui nor, mv nzunc nor, aqc duqv haih noic duqv setv nyei, noic duqv jauv sung nyei jiex mingh. Ninh gorngv nzuih gorngv suonc nyei waac bun mienh maaih maengc ziangh, mv baac gorngv buov longh buov dangv nyei waac bun mienh nyei mba'nziu mbaaix. Gorngv waac mv mangc mienh, gorngv waac mv haih simv mienh, ziex dauh mienh nyei mba'nziu mbaaix, mba'nziu yuqc laaix mbuo gorngv nyei waac. Se gorngv hnangv nor nor, weic mbuo dorh mbuo nyei waac zoux benx nzuqc, zoux benx cang, zoux benx congx, haih hoic zuqc ndau wuov muangx nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc haaix zanc yaac zaah mangc jienv mbuo gorngv nyei waac horpc nyei fai mv horpc. Liuz, se gorngv mbuo hnamv mbuo zaah nor, mbuo oix zuqc zaah ndaangc, hnamv ndaangc dongh mbuo mv gaengh gorngv nyei ziangh hoc. Mv zeiz gorngv cuotv mingh liuz manc-manc jangx zuqc nor, mbuo mv haih siou mv nzuonx. Oix gorngv mbuo hnamv dangh, oix muangx nzuih, oix nqoi nzuih gorngv wuov zanc, maaih liemh zeih aengx dingh dangh, corngh dangh mbuo gorngv naaiv horpc nyei fai, mbuo horpc zuqc gorngv nyei fai, gorngv weic haaix diuc, gorngv daaih tengx duqv zuqc mienh nyei fai. Se gorngv gorngv liuz longx nor, gunv gorngv aqv. Mv baac hnamv daaih gorngv liuz zoux bun mbuo ga'qiex fiu hnangv, mv dungx gorngv weic zuqc mbuo ga'qiex fiu liuz mbuo aengx mingh cuoqv zuqc mienh nyei ga'qiex butv daaih. Hnangv nor nor, mbuo noic duqv mbuo ganh hnyouv kuh yiem, mv baac mienh hnyouv mv benx yiem mi'aqv. Mbuo ganh oix zuqc haih simv, haih joux waac, haaix norm ziangh hoc gorngv cingx daaih gorngv duqv horpc. Haaix zanc gorngv cingx daaih maaih lamh longc, haaix zanc gorngv cingx daaih tengx duqv mienh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc faix fim. Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei win-wangv se hnangv sienh nor, yangh huing jienv mbuo ziangh hnoi ziangh muonz nyei guinh mangc lorz dongh wuov ninh haih ngaatc duqv nyei mienh. Haaix dauh henv nyei mbungh jienv, faix fim jienv, samx jienv, wuov dauh maiv nangc zuqc ngaatc. Mv baac se gorngv haaix dauh bungx lorz, haaix dauh mau, wuov dauh ninh haih caa duqv zuqc, ninh haih ngaatc duqv zuqc. Hnangv naaic mbuo mv dungx benx mau wuov dauh mienh. Se gorngv mbuo benx zuqc dauh mienh, mbuo ziouc haih suei zuqc nyiec nyei aapv eix. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc orqc, liuz dangh mbuo maaih aengx gorngv taux deix jauv oc. Yiem naaiv baamh gen kungx hnamv kungx morc, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh zoih, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zouv daaih yie, laauh luic la'nyauv bueix yaac maiv njormh. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laanh zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. zuqc maaic. Zaanc maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. Lorz deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zoux siouc bun mbuo. Laangz zoux jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih piatv tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaic, faanx maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau wuov, se gorngv mbuo haih longc duqv horpc waac liuz, mbuo nyei waac maaih hatc maaz nor, za'gengh zoux cuotv ziex nyungc banh zeic nyei. Ziex dauh mienh dongh ninh mbuo zoux gong, maaih deix ninh mbuo maiv zuqc njiec buoz zoux haaix nyungc camv. Mv baac ninh mbuo maaih waac dongh waac benx gong nyei waac, benx horpc nyei waac, dorh leiz nyei waac. Mienh muangx haiz ninh nyei waac liuz ziouc ei jienv zoux, naaiv yaac tengx duqv zuqc mienh, yaac tengx duqv zuqc ninh. Da'baav mienh nyei gong se benx longc waac zoux nyei gong. Hnangv naaic nor mbuo hiuv duqv nyei oc. Dongh jiex daaih yie gorngv taux ninh mbuo seix liuz aqv, zaah mangc liuz aqv gorngv, se gorngv mbuo gorngv longx nyei bung ndau, muangx haiz nyei ga'naaiv, muangx haiz nyei mienh, hnyouv ziouc kuh yiem, hnyouv ziouc longx ziouc henv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv ciouv bung ndau, muangx nyei mienh haiz nzauh, haiz kouv, haiz qiex jiez, hnyouv mv benx yiem nor, benx ga'naaiv, ga'naaiv yaac waaic. Benx mienh, mienh yaac hnyouv haih waaic nyei. Hnangv naaic nor mbuo ganh oix zuqc simv, mbuo ganh zuqc caeqv cuotv. Mv zeiz daan mbuo zoux bun mienh, mienh zoux bun mbuo nyei ziangh hoc, mbuo yaac haih benx dongh waac zipv zuqc mun nyei dorngx fai zipv zuqc a'hneiv nyei dorngx. Mienh muoz-doic, ziex nzunc mbuo longc mbuo nyei waac zoux nzuqc ndaauv, longc mbuo nyei waac hoic zuqc mienh. Hnangv nor nor, ziex nzunc dongh mbuo gorngv nyei waac, dongh waac muangx nyei mienh za'gengh haiz kouv, za'gengh haiz nzauh. Ziex dauh mienh ninh mbuo yiem faix nyei duqv muangx haiz ndau waac mv benx nyei waac muangx taux hlo, hlo daaih nor, ninh mbuo haiz haaix jangx yietc zungv domh mienh gorngv daaih naaic nyei, nziex za'gengh oix zuqc hnangv nor mv bei. Weic zuqc da'baav mienh haiz guenx ziang naaic oix zuqc ei jienv deix waac zoux. Mv dungx bun mienh laaix mbuo gorngv nyei waac zoux bun ninh mbuo mienh seix waaic, zoux bun ninh mbuo mienh seix piatv jiex mingh. Hnangv nor nor mbuo ganh yaac haih ndaam mv jiex mv deix zuiz deix nyei saah. Hnangv nor nor Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, gorngv duqv waac horpc ziangh hoc se benx yietc nyungc longx haic nyei, hnangv yietc ndunh zien jiem nor. Hnangv nor nor mbuo gorngv waac tengx duqv zuqc mienh se hnangv jiem nor, mv baac se gorngv gorngv maiv horpc ziangh hoc, gorngv maiv horpc dorngx, ziouc hnangv ndau waac yietc guaax douz mingh laanh zuqc mienh nyei dorngx, mingh laanh zuqc mienh nyei gaeng-zuangx, ninh mbuo nyei biangh, ninh mbuo nyei biouv, ninh mbuo nyei biauv. Ih zanc mbuo cuotv sic cuotv waac, mbuo laaix haaix nyungc ziex nyungc nyei mbuo nzaeng jaax, mbuo da'hauv mbuo maaih ziex nyungc dongh waac gorngv daaih maiv da'goih, gorngv daaih maiv horpc, mv baac mbuo corc gorngv jienv mingh. Guoqv zaangc caux guoqv zaangc mborqv jaax maaih deix laaix mienh gorngv nyei waac. Muoz-doic caux muoz-doic nzaeng jaax maaih deix laaix yietc joux waac hnangv mbuo ziouc mv horpc. Domh mienh fu'jueiv maaih deix laaix yietc joux waac mbuo zungv mv zeiz mbuo ganh haiz. Nzunc baav naaic mienh gorngv bun mbuo muangx, nzunc baav mienh douc daaih, Nzunc baav mbuo haiz diqv dien waac nziaaux daaih, mbuo zungv hiuv gorngv za'gengh zien jaav hnangv haaix nor. Mv baac mbuo ziang naaic dingc hnyouv mi'aqv gorngv, yie oix hnangv nor zoux, weic zuqc m'dauh mienh hnangv nor zoux. Hnangv naaic mbuo zuqc faix fim da'faanh mbuo gorngv waac, mbuo zuqc mangc gaax m'dauh mienh benx douc waac nyei mienh nyei fai. Se gorngv ninh benx douc waac nyei mienh, ninh douc zien fai ninh douc jaav. Se gorngv mbuo hiuv liuz ninh dongh haaix nyungc mienh, meih mbuo gorngv waac meih mbuo ganh oix zuqc faix fim. Mv zeiz hnangv naaic nor, hitv deix waac haih daaux nqaang hoic zuqc mbuo ganh. Liuz se gorngv mbuo benx ndau waac douc waac nyei mienh, mbuo oix zuqc mangc gaax mbuo douc naaic douc zoux haaix nyungc, weic haaix diuc oix douc. Se gorngv yie haiz dauh gorngv taux meih, yie daaih gorngv mbuox meih, se gorngv liuz bun meih caux ninh horpc hnyouv fai, a'hneiv doic fai, fai yie douc liuz bun meih caux ninh benx win-wangv, se gorngv hnangv nor maiv horpc zuqc douc. Hnangv naaic waac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ginv jienv. Mbuo muangx daaih 10 joux, mbuo oix ginv douc nziex maaih duqv yietc joux fai i joux. Dongh waac douc daaih liuz haih ceix duqv zuqc mienh, douc daaih liuz zoux bun mienh benx kuv doic nor mbuo douc duqv nyei. Mv baac se gorngv douc liuz mbuo hnamv daaih zoux doqc mienh, mv dungx douc aqv. Waac haih hoic mienh. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei nzunc baav mbuo caux doic hnangv horpc naaic. Mv zeiz gorngv mbuo haiz ninh gorngv, mbuo haiz mienh gorngv mbuox mbuo, haiz mienh douc daaih, mbuo za'gengh laaic zoux hnangv nor aqv. Mbuo ziouc dingc hnyouv gorngv, O, meih se dongh nyungc mienh, meih hnangv naaic gorngv. Hnangv naaic nor yie naaiv jiex yie mv caux meih gorngv waac. Yie zorqv meih nouz jienv, mv baac meih mv hiuv yaac maaih nyei. Hnangv nor nor mbuo ganh zuqc faix fim, mbuo ganh zuqc mbungh jienv weic mbuo mv benx yiem mbu'ndongx mienh mv baac caeqv mienh cuotv. Mbuo benx mbu'ndongx mienh liuz gapv mienh bieqc daaih, mv zeiz caeqv mienh nqoi mingh. Liuz se gorngv yie benx nqa'haav nyei mienh, yie zuqc mangc mbu'ndongx wuov dauh mienh. Da'baav mienh mbuo gorngv duqv nyei, da'baav mienh gorngv maiv duqv. Weic zuqc oix douc waac mv longx nyei waac nyungc mienh naaiv ninh mbuo haih gorngv waac haic. Ninh gorngv waac naaic haaix jangx zoux daaih nzauh mbuo, korv-lienh mbuo, bieqc hnyouv mbuo. Ninh mbuo da'eix lorz naaiv lorz wuov nyei longc waac guai nyei caux meih gorngv, bun meih manc-manc wetv mbuo nyei gorn, manc-manc gorngv taux mbuo nyei jauv ndo nyei dorngx bun ninh muangx. Da'faanh ninh yietv haiz liuz mv deix waac, ninh zungv siou-siou mv jienv nyei, ninh zungv zueiz mv jienv, zueiz mv dingc, souv yaac souv mv orn, ninh zungv oix mingh douc bun wuov dauh mienh muangx haic aqv. Hnangv nor ninh douc daaih nor mbuo yaac mv benx haaix nyungc mienh aqv. Weic zuqc ninh nyei waac se mv zeiz oix ceix mbuo, ninh oix hoic mbuo hnangv. Hnangv nor nor, lengc jeiv nyei se gorngv mbuo benx kuv doic, benx a'nziaauc doic fai mbuo ganh nyei hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo mv dungx bun mienh mv bung douc daaih, mv bung douc daaih. Mbuo nyei muoz-doic ziex dauh mv horpc doic se laaix mienh douc nyei waac. Mbu'ndongx mienh oix tengx caeqv mbuo nyei hmuangv doic, mv baac mbuo corc mv hiuv, corc a'hneiv haic. Weic zuqc nyungc mienh naaiv da'faanh ninh caux yie yiem, ninh gorngv waac daaih, haaix jangx ninh tengx yie, ninh oix yie. Mv baac da'faanh aav dangh yie piatv gu'kuotv mingh fai yie mv yiem aqv. Liuz nzunc ninh aengx mingh caux ganh dauh gorngv nor, gorngv daaih haaix jangx, yie se benx yietc dauh dongh mv oix dauh nyei mienh, yie nyei waac se mv yaauc mv nzueic fai mv benx muangx. Ninh aengx gorngv daaih bun wuov dauh a'hneiv ninh. Dongh naaiv nyungc mienh se, ninh gorngv caux wuov dauh zoux daaih haaix jangx wuov dauh nyei mienh, caux wuov dauh aengx haaix jangx ninh benx wuov dauh nyei mienh. Mv baac gengh zien naaiv nyungc mienh za'gengh yietc nyungc nduov waac zien nyei pong-youv doic nyei hnyouv ninh zungv mv maaih bun meih. Naaiv nor mbuo ganh oix zuqc guai. Hnangv mienh gorngv, meih ganh guai aqv. Se gorngv meih mv guai nor, meih nziex zuqc mv deix jauv hoic zuqc meih. Liuz laaix naaiv mbuo muoz-doic yaac mv benx muoz-doic, hmuangv doic yaac mv benx hmuangv doic, dangh mbuo nyei a'nziaauc doic yaac haaix jangx benx win-jaa mi'aqv. Ziex nzunc cing-jaa doic yaac laaix ganh nyei fu'jueiv coqv zoux bun mbuo benx win-jaa, mv zeiz cing-jaa yaac maaih nyei. Mbuo muangx waaic ziangh hoc mbuo zuqc dorh daaih nziang, dorh daaih louc, dorh daaih funx mangc gaax, dorh daaih corngh mangc gaax, longc duqv nyei mbu'ziex joux, guangc nyei zuqc guangc ndongc haaix camv. Liuz mangc gaax naaiv zien jaav mbuo zuqc hiuv duqv mbuo ganh nyei mienh. Da'baav mienh baeqc baeqc benx domh mienh, baeqc baeqc zoux gox nyei wuov baan mienh hnangv, mv baac ninh mbuo mv haih muangx. Ninh mbuo dorh fu'jueiv nyei waac zoux ndie liuz caeqv ninh mbuo zoux domh mienh nyei a'nziaauc doic nyei wuov diuc hnyouv cuotv mingh. Muangx fu'jueiv gorngv, hnoi-hnoi gorngv, ndorm-ndorm muonz-muonz coqv mbuo, coqv douc mbuo hnyouv lunc liuz nor, mbuo mangc haaix dauh yaac mv benx aqv. Cuotv liuz mbuo ganh caux mbuo nyei mienh hnangv. Nzunc baav mbuo zuqc hnamv taux naaiv oc. Se gorngv mbuo hnamv dorngc, mbuo muangx dorngc, mbuo laaic dorngc, naaiv yaac benx yietc nyungc dongh mbuo haih caa zuqc Ziouv nyei fuqv nyei. Ziouv yaac mv oix bun mbuo caa zuqc ninh nyei fuqv. Hnangv naaic meih mbuo ganh oix zuqc ginv muangx, ginv dorh daaih longc. Liuz aengx maaih yietc nyungc dongh wuov mbuo zuqc faix fim se mv dungx muangx yietc bung mienh. Se gorngv yie haiz mv dauh gorngv taux wuov dauh, yie muangx ninh naaic, haaix jangx yietc zungv naaic wuov dauh dorngc nzengc, mbuo korv-lienh haic mv dauh aqv. Mv baac meih oix zuqc aengx liemh wuov bung muangx. Meih muangx liuz wuov bung, meih ziouc hiuv gorngv mv bung mv baac maaih dorngc nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc i bung muangx, i bung mangc, mv zeiz kungx mangc nduqc maengx, mangc nduqc bung hnangv. Mbuo oix zuqc hnangv naaiv yuonh nyei mangc. Mv zeiz hnangv naaic nor, dangh laaix waac nyei jauv zoux bun mbuo yietc laanh yietc norm hmien gauh yietc fatv aqv. Mv nzunc naaiv simv mbuo simv ndutv, juangc yaac juangc mv jorm. Hnangv nor nor mbuo gengh aqc duqv haic. Haaix dauh buangh zuqc mv deix sic mbuo ziouc hiuv za'gengh kouv nyei. Se gorngv mbuo biaux ndutv, mbuo juangc laangz mienh, juangc biauv mienh, fai mbuo juangc jiu-baang mienh, mbuo aqc duqv mv oix mangc mienh, mv oix buatc mienh. Mienh yaac simv mbuo, mv oix buatc mbuo. Naaiv se hoic zuqc mbuo i bung nyei jauv. Mv baac dongh wuov mbu'ndongx wuov dauh mienh corc se aengx duqv saaix nyei, dangh ninh aengx mingh zoux bun ganh dauh mi'aqv. Naaiv mbuo ganh oix zuqc mbungh, mbuo ganh oix zuqc hiuv oc, mienh muoz-doic. Oix zuqc muangx mangc gaax Ging-Sou hnangv daaih njaaux mbuo gorngv waac. Ging-Sou njaaux mbuo hnangv deix nor muangx waac, mbuo ei jienv ninh waac zoux ziouc gaux haic orqc. Hnangv naaic mienh muoz-doic, ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc nor, tov Ziouv yaac tipv qaqv, tipv baengh orn bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ziouv Zaangc Diex gengh hnamv zuiz-mienh. Ziouv Zaangc Diex gengh korv-lienh zuiz-mienh. Laengz zingh Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Ziouv Zaangc Diex hnyouv longx hnyouv ndaauv bun yie. Ziouv Zaangc Diex bun jangx yie duqv goiv hnyouv. Nzuonx daaih sienx Ziouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv maaih baengh orn weic sienx Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youh Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.